Kule video sizokwenza i-order of operation. Ndifuna umamelisise ngoba yonke enye into ozoyenza kwi-maths izoxhomekeka kulwazi lwakho lwe-order of operation. Mhlawumbi uyazibuza uba yintoni le order of operation. Ithinde ikunike umzekelo. Eyona njongo ye-order of operation kukuba sibe nemithetho efanayo eyokwenza izibalo. Masithi mhlawumbi sinikwe u7 plus 3 times 5. Xa singena order of operation, zimbini indlela zokwenza lo mzekelo wethu. Mhlawumbi usenothi ufuna uqala ngo7 plus 3 ogqibe uthi multiplied by 5. Masike sibone sothi 7 plus 3 umultiply ngo5. U7 plus 3 ngu10. Ogqiba multiply ngo5. U10 multiplied by 5 uzokunika u50. Yenye yendlela obunoyenza ngayo le ngxaki yethu xa besingena order of operation. Enye mhlawumbi indlela obunoyenza ngayo ubunothi hayi mhlawumbi wena uthanda uqala ngemultiplication, ngoko ke uzothi 7 plus uqale ngala multiplication yakho ngu3 times 5. Ngoku ke uzoba no 7 plus u3 times 5 kaloku ngu15. U7 plus 15 uzosinika u22. Ndiyaqonda ukuba uyabona impendulo zethu azifani nangona umzekelo wethu umnye. Ngoku ke yiyo loo nto kufuneka sibe ne-order of operation. Kule yokuqala indlela siqale ngo7 plus 3 satsho sano 10 times 5 yasinika u50. Kweyesibini siqale ngo3 times 15 saba no15 plus 7 safumana u22. Ngoku ke ndiyakholwa mhlawumbi uyabona uba kutheni kufuneka sibe ne-order of operation. Kaloku i-order of operation iyaqinisekisa ukuba njengomzekelo wethu umnye nje soba nempendulo enye, hayi impendulo ezimbini ezingafaniyo. Masijonge i-order of operation ukuba ithini. Ithi siqala nge-parenthesis, emva koko size nge-exponents. Ukuba mhlawumbi awuzazi i-exponents uba zintoni, ungabi naxhala ngoba zikho kulona umzekelo. Emva kwe-exponents siza nge-multiplication. Ndizobhala ukunqumlela u-multiplication okanye i-division. Senza i-multiplication okanye i-division kwesi step sesithathu. Okokugqibela ke ngoku senze i-addition. I-addition okanye i-subtraction. Ndiyawanqumlela ke la magama kuba ndingafuni uthatha ixesha. Ngoku ke ezi zinto zine apha sizibiza ngokuba yi-order of operation. Imithetho esiyilandelayo xa sisenza izibalo. Ukuba silandele le mithetho, iimpendulo zethu kulo mzekelo zizosoloko zifana ngoba kaloku silandela imithetho efanayo ebizwa ngokuba yi-order of operation. Zii-parentheses zakho ke ezi, la mabatha. Kulo mzekelo wethu azikho ii-parentheses. Ngoko ke sojonga uba kulandela ntoni, kulandela ii-exponents. Ii-exponents nazo azikho, kodwa sinayo i-multiplication kumzekelo wethu. Ngoko ke ngokwe-order of operation sizoqala nge-multiplication kula mzekelo wethu. I-order of operation ithi masenze i-multiplication kuqala. Ngoku soqala ngalo 3 times 5.
sigqibele nge-addition okanye i-subtraction, kodwa ke ayikho i-subtraction kulo mzekelo. Ngoku ke sizogqibela nge-addition, sitsho sibe no-7. Uba sigqibela nge-addition soba no-plus, nanku sokwenza i-multiplication ogqibe sithi plus 7, sitsho sifumane u-22. Ngokwe-order of operation ke ngoku ndiyathemba ukuba uyabona eyona mpendulo erayithi kulo mzekelo wethu ngu-22. Masike senze omnye umzekelo utsho uzocacelwa. Masithi mhlambi ndingakhetha abantu, masithi sino 7 plus 3 masimfake kwi-parenthesis, zizo ke zi-parenthesis, sithi times 4, sithi divide ngabani ngo-2, sithi minus 5 times 6. Ubuyabona kulona umzekelo sinento phantse zonke ezikwi-order of operation ngaphandle kwe-exponents. Ngoku sizojonga i-order of operation uba ithi kumele senzeni kulo mzekelo. Into yokuqala zii-parentheses. Zikhona ii-parentheses kumzekelo wethu? Ewe, nazi apha ngu-7 plus 3. Ngoku ke soqala ngo-7 plus 3. U-7 plus 3 xa siqala u-7 plus 3 ngu-10, ogqibe sehlise onke amanye amanani ashiyekileyo. So akhopha siwabeke ecala ko-10. Sesizigqibile ii-parentheses zethu ke, sophinde sijonge kwi-order of operation uba emva kwe-parenthesis kuzani. Kuzi i-exponents, azikho kumzekelo wethu i-exponents. Ubufuna uzazi i-exponents into enje, masithi sino 7 squared. I-exponent la number encinci lo-2 osentla ko-7 akekho apha kulo mzekelo wethu. Ngoku ithi order of operation emva kwe-exponents kwenziwa i-multiplication okanye i-division. Masijonge umzekelo wethu uba i-multiplication ne-division zikhona na. Uyazibona ke uba zikhona. Ngoku xa une-multiplication ne-division kumzekelo omnye, ngokwe-order of operation ithi sizoqala e-left ukubala. Ngoku kulo mzekelo wethu sizoqala ngo-10 times 4, sidivide ngo-2, siqale ngomultiplya u-10 ngo-4, sidivide ngo-2. Emva koko sigqibele ngo-5 times 6, okokugqibela senze la subtraction. Ngoku soqala ngale multiplication u-10 times 4, bese senoqala ngala 5 times 6, kodwa ukwenza izinto lula soqala ngalo 10 times 4. Masenze ke u-10 times 4, 10 times 4. U-10 times 4 usinika u-40. Usinika u-40. Simenzile ku-10 times 4. Sokwehlisa konke okushiyekileyo sikubeke ecala ko-40. Masikubeke ecala ko-40 nantsoke. Khumbula i-multiplication ne-division zikwi-step esinye ngokwe-order of operation. Ngoko ke besenoqala sithi mhlambi 4 divide by 2. Kodwa ke ukwenza izinto zibe lula siqala nge-multiplication. Siqala e-left. Ngoku ke sishiyekelwe ngu-40 divide by 2 minus 5 times 6. Sizokwenza i-division ke ngoku. Sothi 40 divide by 2 ogqibe senze lo 5 times 6. Ukuyenza icace lento sisenofaka
ukuyenza icace lento uba sifuneka siqale nge-division sisenofaka i-parentheses. Ukuba siqala nge-parentheses ke ngoku sizojonga uba ziphi ezokuqala ii-parentheses. Ii-parentheses zokuqala zilapha ku-40 divide by 2. Ngoko uzothi 40 divide by 2 ufumana u-20, uthi minus ezesibini ii-parentheses zingu-5 times 6 zikunika u-30. U-20 minus 30 atsho akunike u-negative 2, u-negative 10. Iyona mpendulo yethu ke le, u-negative 10. Maske ndifuna uyicacisa lento utsho uzocacelwa kakuhle. Masithini sino 1 plus 2 minus 3 plus 4 minus 1. I-addition ne-subtraction ngokwe-order of operations zikwistep esinye. Ngoku sizoqala e-left siye e-right. Izosinika 1 plus 2, 1 plus 2 ngu-3 minus 3 plus 4 minus 1. U-3 minus 3 uzosinika u-0 plus 4 minus 1. U-0 plus 4 usinika u-4 minus 1. 4 minus 1 usinika u-3. Siqala e-left uyotsho e-right. Kuyafana naxa une-multiplication ne-division. Kaloku ngokwe-order of operations zikwindawo enye. Ngoku uba sino-4 times 2 divide by 3 times 2. Sizoqala ngo-4 times 2, siqale left, sithi divide by 3 times 2. U-8 divide by 3 uzosinika i-fraction yethu. I-fraction yakhona ngu-8 over 3. Sithi times 2. U-8 times 2 usinika u-16 divide by 3. Impendulo yethu ngokwe-order of operation ke leyo. Iyona mpendulo eyiyo. Mhlambi owona mzekelo mhlambi onowunikwa apho kungakhathalisekanga noba uyilandelanga i-order of operation ngu-1 plus 5 plus 7 plus 3 plus 2. Ndiyakholwa uba uyayibona uba lena ine-addition kuphela. Ngoko noba awuyilandelanga i-order of operation kuyafana, impendulo zethu zosoloko zifana ngoba yi-addition kuphela le. Okanye ubona uba no-1 times 5 times 7 times 3 times 2. Nalapha akunyanzelekanga silandele order of operation ngoba sine-multiplication kuphela. Ngoko noba siqale phi impendulo izofana. Ngoko kule mizekelo emibini yokugqibela noba siyilandelanga i-order of operation sizophuma nempendulo efanayo.